Kuv saib na, lawv coj nyab los. Niam tais tuaj coj ntxhais lawm. Ua neeg ua ke, tus tub pluag lawv tsis pub yuav. Ua saib lawm. Niam tais yog tus hnav tsho xiav no, niam pog yog tus hnav daim tiab ntaub txaij no. Poj niam nyob sab pem na, tus poj niam nyab ces khwb khwb pem, ua peb heev kawg li na. Pheej ua neeg thiab ntag na, tab sis mas txom nyem ces yuav tus me ej ces lawv tsis pub yuav na. Niam tais yuav xub qw ntau na. Niam pog yog tus hnav tsho txaij no na. Txom txom nyem lawv tsis pub yuav na, cov muaj lawv tsis pub yuav cov txom nyem na, tu siab kawg nkaus. Lawv tsis muaj txiv na, muaj niam pog xwb na, tus niam thiab ib tug tub xwb na. Niam tais tsis pub yuav kiag na. Niam txiv nyob nrad na. Niam tais xuas qw ntau lawm na. Niam tais coj lawm.